cardom là non ni ling no guitar ta na photo along nang tu por hi dam bina na tum chini po la si neli BJP atum han cardu je lam thela pehla MP Amorsing Tisso alangli Asor GC Klembom Ahut bangko an han lokar beng long Aphan Sakuri Kepi labang solam na gene tum APSR si pandar jidang kokko kedam tangapor hut BJP tum mai meeting along bancenglok along kaprek jai kathar han pulo kar beng long rat Aphan Sakuri pitek the polang lasi labang so Sakuri pitek the polang bang jai kathar bang ke kar beng long along bang ke posting masi ke claimar ni ding de sedame jai kathar bang ke bisonat ke do akar bia tum phan bang ke bang pharo so se tum phan bang ke Sakuri pitek lu labang hal lak kaching thur ta penang an claim kang lu labang so alam non ans kami penang tum chiki mo verlang penang atum bang ke chithan free lang jai kathar bang ke bisonat ke do akar bia tum phan bang ke DC Klembom Ahut bang ke Sakuri pilu hala so jai kathar Sakuri pi bang ke timung pote pas terang pote pas ronghang pote pas ingti pote pas la son se hada bang ke jai kathar bang ke interview long bang ke papas pan lap amasi Sakuri pilap lo bang pro so se phat sedame non MP Amorsing Tisso Ahem Asor alang li DC Klembom lo alang li karbyang long si DC ke tang lo tang te alang li idut bakang Sakuri pidoloma are lasi BJP atum non ke nang tum nang de che korlo ke di chini lobo therak thek noi nang tum ta di lokoi thabri DC lamba lo nang tum hadi council long ke do tum ning kon rong azra Aphan Sakuri pitek the le ko bosi jai kathar Aphan tum kading je hai lo therak thek tha nang le mek che ekra therak thek tha konat la Sakuri pi ko bang an halo to than tha to bang an halo amni baklang ha to la BJP so pila MP Amorsing Tisso Ahem Asor DC Klembom Ahut bang an halo Sakuri pi thek the ma di lasi hadi BJP atum nangatum la jai kathar Aphan lam ka be ong sila lam karbok itap lam ki bonai tap alam ke rada tum ke nangar jujelu non ke dei chini no nge rada tum nangar jujelu non nange MP ke BJP lu Ahem Asor da BJP lu alang aputhaka DC lang polote ko people Sakuri pi theka deke to nang than tha to ne botai photrok lo nang than tha BJP tum BJP IT sel tum people Sakuri pi theka deke karbeng long Aphan Sakuri pi thek lo ma tong dan nang than tha to la bang so lam lasi BJP atum nang tum hedi lam kaning je bangke ciri chatu lapen ke lam paling alang amak ke ning je rat ke nang ne athema jai kathar bang ke lahai Sakuri ki pi thek ji aja kong ke long ni phansi election ta ke thurlo me thanga det ilong ri charai kom je phansi election ta ke thurlo keche ke bebham bo 40 kang khani phansi election ta ke thurlo lasi nang le tung BJP atung chithera doi labang so lam ke dei mo next bang ke ning ye noi dei la pon ve lo kardom